Raadiosaade Räägime asjast. Eesti asjadest nii nagu need on, räägivad Mart ja Martin Helme ning nende huvitavad saatekülalised pühapäeviti kell 11. Loe põnevate teemade kohta rohkem ka uudisteportaalist uueduudised.ee. Head vaatajad, kuulajad, eetris on saade Räägime asjast. See saade on küll eetris ka nii, et pilti ei näe, pilti mittenägeval kujul on ta Ring FM'is, Ruut FM'is ja Kuressaare Pereraadios, aga pilti nägeval kujul on ta YouTube'is ja veel mitmetes teistes internetikanalites, aga kõige lihtsam on meie saadet kätte saada loomulikult portaali Uued Uudised kaudu, kuhu see saade läheb üles üsna varsti pärast seda, kui ta on eetris kõlanud. Millest me täna räägime ja kes meil täna saates on? Me räägime täna saates Arvo Alleriga, meie erakonna aseesimehe ja Ida-Virumaa ringkonna esimehe, aga loomulikult ka Riigikogu aseesimehega meie põllumajandusest ja meie toidujulgeolekust. Aga loomulikult ei saa me mööda ka nendest tormidest veeklaasis, mis olid möödunud nädalal Eesti poliitikas ja jutt on siin sellest skandaalist Karise väljaütlemiste osas ja küsimuses, kas Eestil on mitu välispoliitikat. Me arutame sel teemal. Ja siis arutame me ka sel teemal, mis laeva kaaperdamine meil siin Soome lahel toimus ja missugused võivad olla selle retsidiivid. Nii et 3 teemat ja ega me siin asumegi kohe asja kallale ja ma sissejuhatuseks ütlen, et umbes natuke üle poole aasta tagasi oli mul ühe põllumajandusliku taustaga Reformierakonna Riigikogu saadikuga mõningane selline, ütleme, pisut konfliktne mõttevahetus teemal, kuhu on teel Eesti põllumajandus ja ma ütlesin, et suurem osa põllumajandusest on juba kas põhja jõudnud või teel põhja. Meil terve valdkondade viisi on selliseid asju, kus me ei suuda iseennast varustada, iseennast ära toita ja reformierakondlane muidugi oli uljast ohohood täis ja ütles, et ei põle siin häda meil midagi ja piima on meil nii, et tapab. Ja mõtlesin, et see nii veel on, aga vaatame kauaks ja kuhu see piim läheb, see läheb ju suuremalt jaolt ekspordiks. Aga Arvo Aller on meil olnud pikalt ka Talupidajate Liidu Ida-Viru piirkonna esimees ja ka ise talupidaja olnud. Nii et me saame, nagu vene keeles öeldakse, iz первых рук, et otse allikast küsida, anna oma hinnang. Kas meil on siis ohohoo või on meil siis ikkagi tõesti tegelikult tõsiseid probleeme, milledega peaks tegelema valitsuse tasandil ja mida ei saa võib-olla tihtipeale isegi enam lahendada lisarahaga. Tervist ka minu poolt ja tänud saatesse kutsumast. Tõepoolest, kui me nüüd vaatame põllumajanduse poole pealt, siis tegelikult käib praegu situatsioon selles, et elu ja surma peale. Et võib-olla esmatasandi tootmise osas me oleme konkurentsivõimes, kuid sealt edasi liikudes, ütleme piimatoodanguga, mis on meil üle isevarustatuse taseme töötlemise pool, et sealt me jääme jänni. Eks meil on ju omal kogemus olemas selles osas, et kui oli koroonakriis ja piirid läksid kinni ja meie piim, mis liikus Leetu, need jäid ju piiril seisma. Nii et kui meil tekib mingi kriisisituatsioon ja piirid kinni lähevad, siis pole meil selle toorpiimaga, ütleme otseselt midagi teha. Jah, piimatoodangus oleme üle isevarustatuse taseme. Samas oleme ka üle isevarustatuse tasemega veiseliha tootmises. Samas alla isevarustatuse me oleme sealihaga, kus me nüüd selle suvega kukkusime 74%-lt 40% peale seoses sigade Aafrika katkuga, kus läksid hävitamisele mitmed farmid. No see ongi see tulemus, tegelikult nüüd peaks valitsus kiiremini ja otsustavalt leidma lahendused, kuidas taastada esmalt esialgne olukord, ehk siis seakasvatuse puhul tase sinna 75% kanti ja edasi juba siis liikuda selleni, et 100% isevarustatuse tasemeni jõuda. Teraviljaga me oleme samamoodi üle isevarustatuse taseme, samas
teravili ise ju meid ei tee söönuks. Eestis on teravili olemas, samas jahu ja makarone tehakse Lätis. Nii et me peame selle teravilja välja viima, et saada vastu makarone ja samas meil laovarudes valmis toiduaineid ja valmis kaupa ei ole. Meil on ainult tooraine ehk siis teravilja näol ja et sellest saada toodangut, me peame selle Lätti viima, seal tehakse sellest makaroni ja siis tuuakse tagasi. No kõige suurem probleem on meil puuköögiviljaga, samuti kartuliga. Kartuli tootmine tõmmatakse iga aasta kokku, köögiviljandus samamoodi, et tegelikult tulevikus on ikkagi see, et iga inimene või iga pere, kellel on aialapp, tulevad tagasi ajad, kus hakatakse ka endale kasvatama toitu, on ta siis kartuli, porgandi, peedi, kaalika näol. Et inimesed on leidlikud, praegu ollakse mugavustsoonis. Eesti inimene arvab, et toit tuleb poest, et selle põllumajandustootja väärtustamine, ütleme, valitsuse poolt võiks olla suurem ja põllumajandustootjate nagu arvamusega arvestamine oleks üks olulisemaid. Olles rääkinud ka tootjaorganisatsioonidega, põllumajanduskaubanduskojaga, talupidajate keskliiduga, siis minul jääb paraku mulje, et nende suhtlusviis on praegu kirjateel. Me räägime kirjade teel läbi. See on siis valitsusega? Valitsusega, et selliseid jõulisi aktsioone, et näidata oma meelsust ja oma nagu pahameelt valitsuse vastu, et nad ei hinda nende tegevusi, siis selleks hetkel ma ei tea, mis on põhjuseks, aga paraku tänavatel ei tulda. Ja kui nüüd me räägime meeleavaldusest või enda näitamisest, siis ma olen mitme käest küsinud, et millal oli viimane kord, kui põllumehed olid Toompeal ja näitasid oma meelsust ja oma sellist ühtehoidmistunnet. Ja mitte keegi, tähendab aega mööda läinud palju, ma võin täpselt öelda kuupäeva ja kellaja ka, see oli 10. detsember 2019, siis kui mina sain maaeluministriks. Ja siis oldi Toompeal väljas, summa oli 5 miljonit, top-upi lisaraha. Kui nüüd nende 7 aastaga on põllumeestelt, ma arvan, ära võetud 50 miljonit, siis minu küsimus on see, kus te olete? Miks te ennast ei näita, et põllumajandus ja põllumehed on Eesti riigile olulised? No aga kas siin ei ole ka seda killustatust, et teraviljakasvatajad ütlevad, et me saame hakkama ja piimatootjad ütlevad, et me saame hakkama ja teised seal, seatootjad ütlevad, et meil on katkuvärk, et mis me siin ikka protestime, et see on niisugune force majeure, et kelle vastu me siis protestime, katkub isikute vastu või. Ja seda nagu üksmeelt ei olegi, sellepärast, et igaüks sekeldab seal oma sektoris ja seni kuni tema oma sektoris hakkama saab, mis ma siis ikka lähen, et mine sinna protestima ja virutatakse sulle mingisuguseid PTA ehk põllumajanduse toidu või mis amet ta on, eks ole, kontrollid kaela, leitakse sul mingisugune listeeria bakter ja pannakse siin sul tootmine ära arvamata ajaks seisma, et ma saan täitsa aru, et inimesed teatud alalhoidlikkusest arvavad, et seni kuni ikkagi päris hauda ei ole aetud ja mulda peale ei ole kaevatud, ei hakka vastu hakkama. Paraku ta nii on, et põllumees ja eestlane üldse on selline hästi alalhoidlik, et ta kuidas öeldakse, et pane aga lauakoorma tõlgade peale, lased põlved kõrraks nõksu ja liigud ikka edasi, et nii kaua kui vasta maad ei ole, ei hakka midagi toimuma, et teistpidi võib ka öelda, et ju siis ei ole halb, tähendab elu ei ole ikka nii kehva, et me peaks tulema ennast näitama ja oma nagu neid nõudmisi selgelt välja ütlema. Näis nüüd uue perioodi Euroopa Liidu rahastusega on probleeme, kas see toob põllumehed tänavatele oma tugevust ja oma ühtsust näitama. Ma tahaks seda loota, et see annaks ka siis tulemust. Teistpidi see organisatsiooni tugevus näitab ka seda, et mismoodi, et organisatsioonilist tugevust näitab see, et kui suudetakse organiseerida Eestis tõsiselt võetavat sellist väljaastumist.
on ta siis Toompeal, on ta Vabaduse platsil, on ta tänavatel, et see tuleb põllumeestel näidata, et nad on valmis vajaduse korras ka oma meelt nagu tänavale tooma. Nüüd teistpidi see riigiametitega mitte hirmutamine, vaid see on paratamatus. Kindlasti jäädakse silma ja siis tulebki põllumajandus- või toiduamet, on ta siis maksuameti näol, võib kindlasti tulla juhusliku valiku käigus kontrollima ettevõtted. No ei ole see juhusliku valik ühti. Ja juhusliku valiku kriteeriumid paneb inimene, ehk siis sealt tulebki see loomulik pelgus, et mitte ennast näidata, vaid püüda hakkama saada nii kaua kui võimalik. No ja, aga ma küsin ka niimoodi, et mis see perspektiiv on? Selles mõttes, et ma siin vaatan ajakirjanduses aeg-ajalt on, et üks lõpetab ja teine lõpetab, keegi jõuab pensioni ikka, ütleb, ma kauem enam ei tee ja lapsed ei võta seda üle. Järelikult ongi täielik likvideerimine. Varasematel aastakümnetel on võetud ette, võib-olla tehtud suured investeeringud, ehitatud laudad, ehitatud mingid muud tootmishooned või laohooned. Need jäävad lihtsalt tühjalt seisma. Meil on terve Eesti siiamaani täis neid nõukogude ajal ehitatud küll suurlauti ja küll mingisuguseid kuivateid ja ma ei tea, mis töökoja komplekse. Et mis meil siis ootab ees potentsiaalselt see, et ka see vahepeal tegelikult ju sadadesse miljonitesse ulatuv investeeringute tegemine põllumajandus hoonetesse ja inventari ja kõigesse muusse. Et see jääb nagu tarbetult seisma. Ei, ta kindlasti ei jää, pigem toimub selline, kuidas siis leebemalt öelda, konsolideerumine. Suuremad ostavad väiksemad üles, et paraku ta nii läheb ja väga palju tuleb välismaa investoreid, nõnda nimetatud, kes ostavad Eestis maad kokku. Spekulandid. Ka tuleviku spekulandid, et praegu nad ostavad kokku tootmist ja hiljem siis kogu komplektina maha müüa. Aga see, ütleme, väiksemad ja pereettevõtete nagu kinnipaneks on muidugi kõige kurvem, et pereettevõte on kõige paindlikum tootmisvorm, kes suudab reageerida erinevatele nii kriisiolukordadele kui ka turusituatsioonidele paindlikult, et elus toimida ja elus püsida. Suurettevõtte puhul, jah, seal on töölised, seal on farmijuhatajad, töökodade juhatajad, teraviljakasvatuse juhid, et nendel nagu igaühel oma nišš, et seal võib-olla sellele turule reageerimine ei pruugi nii kiire olla. Aga nüüd ikkagi selle maafondi liikumine suurtootmise kätte, see võib tulevikus tulla probleemiks, et lõpuks praegu ikkagi määrab hind ja kui maa hinnaga kõrge hinnaga ostetakse maa ära, siis on see ikkagi probleem ja see koondumine suuremate kätte ei ole tulevikus kindlasti kõige parem. Nüüd tuleviku jaoks, et kuidas me selle kriisis hakkama saame, et Eesti loodud varude keskus, kes peaks tagama nii toiduvaru kui ka muu varu anda siis kütuse näol ja ka erinevad medikamentide näol ja ravimite näol, siis EKRE oli ka valitsuses, kui me alustasime varude keskuse loomist ühendasutusena ja tolleaegne idee oli hoopis teistmoodi, et meil oli ikkagi plaanitud, et varude keskuse nõukogus oleks ka toidujulgeoleku eest vastutav minister ehk siis maaeluminister tolleaegne. Samas nüüd, kui see varude keskus loodi, siis seda toidujulgeoleku eest vastutavat ministrit ei ole ja siis tema jaoks käibki kõik see üle pea ja ta ongi nagu infost väljas ja mis on muidugi kahetsusväärne ja praeguse ministri näol on muidugi kõige kurvem see, et ta ei ole ka huvi tundnud, kuidas on varude seis ja toiduvarude ja toidujulgeoleku käekäik. Et ma mäletan, minister olles siis mul nõunik käis läbi varudena kirjas olevad laod, kus mõnes kohas olid laoseisud sellised, nagu olid kirja pandud ja sealt oligi, et meil olid makaronid kirjas, kuid makaronid olid Lätis, samas makaroni jaoks olev jahu oli Eestis, nii et kuidas nüüd võtta, et jahu näol olid olemas, aga
selleks, et makaroni saada, selleks pidi Lätti selle viima. Noh, jahu on nii-öelda algmaterjal, et sellest mingi kördi ikka kokku keedab. Aga ma mäletan ka seda aega, tol ajal oli ikkagi nagu filosoofia selline, et me tekitame kogu elanikkonda katva varude sellise kogumi ja see ei puudutanud tookord ikkagi mitte ainult toiduaineid. Toidujulgeolek on üks komponent. Aga inimene, kui me nüüd vaatame, näiteks mõtleme kas või nende õnnetute ukrainlaste peale praegu, kes 20-kraadises külmas on pimedas ja kütmata ja veeta ja ei saa pesta. No kujutate ette, et olete nädalate kaupa pesemata ja korralikult soojendamata ja nii edasi. Et inimesed vajavad ka valgust, inimesed vajavad kütust, inimesed vajavad medikamente, inimesed vajavad seda, et neil on meditsiiniline järelevalve, inimesed vajavad eelkõige vett, ilma veeta inimene ei pea rohkem vastu kui mõned päevad. Ja inimesed vajavad loomulikult ka seda, et kriisi olukorras toimiv ühiskond jääkski toimima ja oleks seal turvalisus tagatud. Ja selle jaoks oli meil ju tookord plaanis ka selle nii-öelda kriisireservi loomine, mis on nüüd uuesti päevakorda võetud ja tuututatakse, kuidas oi loome. Ma ei tea, 1,5 aastat kuulen seda juttu, kuidas kriisireservi loomine käib. No mida ei ole, on kriisireserv. Ja mida ei ole ka, on endiselt varud. Nagu Riigikontroll näitas, meil on kuskil 10% elanikkonnast on ainult mõneks päevaks. Suurusjärk nädalaks, et mida on ilmselgelt vähe. Asi on hull ja siis mindigi pärast meie valitsuse pikali jooksmist nii-öelda lihtsama vastupanu teed ja öeldi, et ei, aga me ei hakka ladusid välja ehitama. See on nii kulukas ja see ladudes hoidmine on kulukas ja see nende turvamine on kulukas ja nende kütmine ja nende jahutamine on, sest et miski peab olema sul soojas, eks ole, nagu juurvili, ütleme mingi 2 kraadise sooja peal, aga miski peab olema sul ka täiesti külmutatud, nagu mingid lihad ja mingid muud asjad, eks ole. Et see on kõik nii kulukas, et see käib riigile üle jõu, et aga näed, kaubanduskettidel on kõik laod olemas ja nemad kogu aeg roteerivad, sest et kui meie paneme ladudesse mingid asjad seisma, me peame ka roteerima hakkama neid. Et tähtaeg on seal, säilivustähtaeg on ütleme 0,5 aastat, pärast seda tuleb nad realiseerida. Et see kõik on riigile nii logistiliselt ja ekspedeerimisseisukohast kulukas, et me ei hakka seda tegema. Me läheme parem koostööle kaubanduskettidega. Aga kaubandusketid, nagu me teame, sõltuvad suures osas importtoiduainetest. Ja nende ladudes on importtoiduained ja kui tuleb kriisiolukord, siis nende laod saavad väga lühikese aega tühjaks. Jah, eks seda on siis ka tunda, et kui nüüd piirid ka kinni lähevad, et siis katkeb see kaubavool Eesti sisse ja Eestist ka välja, et sealt tekib ka probleem seesama importkaupadele. Mõni Eesti kohalik toiduainete kett suudab ka omas laos ka Eesti toiduaineid nii hoida kui ka läbi poodide realiseerida, aga samas me ei saa seda üles ehitada ainult poodide näol, sest et kui tekivad eriolukorrad, siis need poed on ju sisuliselt kõik esimesed sihtmärgid täpselt samamoodi ju. Et nad on sihtmärgid mitte ainult korralikele ostjatele, vaid nad on sihtmärgid ka rüüstajatele. Rüüstajatele, jah, et kellel võib-olla ei ole võimekust ja tahet seda... Pronksiöö meile näitas. Pronksiöö, jah, see kogemus on meil olemas. Nii et tuleb jah tunnistada, et varusid meil praktiliselt ei ole. Eesti riigis nädalaks ajaks 10% inimestel on, mis meie vastupanuvõimet ja meie kriisiolukorrast hakkama saamist on muidugi kahetsusväärne. No ma tulen ühe teema juurde veel ja see on nüüd seotud nende samade peretaludega ja üldse väike tootmisega. Et kui meil oli metsavendade vastupanu pärast teist maailmasõda, siis meil oli, kogu Eesti oli kaetud taludega. Keskelt läbi kuskil iga 0,5 kilomeetri tagant, nagu see meie hajaasustus on, oli ka sellised natuke külalikemaid keskusi, aga põhimõtteliselt enam-vähem iga 0,5 kilomeetri tagant oli mingi talu. Ja see oli võrgustik. Ja sinna läksid kohalikud mehed ja nad teadsid, et need on seal punastega mestis, sinna tallu me ei lähe, sinna kui läheme, siis ainult selleks, et maha lüüa nad. Aga siin nendes taludes on meiemeelsed inimesed
ja nendes taludes me saame peavarju, nendes taludes me saame käia saunas, nendes taludes me saame tulla tagasi pütitäie piimaga ja võib-olla mingisuguse sõiraga ja kotitäie kartulitega. Et me saame oma punkris endale ikkagi elu sees hoida ka talvekuudel. Aga praegu meil ju sisuliselt see hajaasustus on kokku tõmbunud ja isegi kui ta ei ole kokku tõmbunud, siis tootmist kui niisugust seal enam ei ole. Ei ole lautasid, kus on sul mingisuguse, vähemalt üks lehmegi ja teatavasti üks lehm toodab ikka rohkem inimesi ära kui ainult üks inimene. Ja rääkimata sellest, et seal on ruigajad inimesed ehk sead laudas ja kanadest ja väiksematest pudulojustest rääkimata. Et see toidubaas, see potentsiaalne toidubaas, mis kriisi olukorras päästaks tegelikult mitte ainult neid talupidajaid, vaid ka linnadest maapiirkondadesse põgenevaid inimesi. See on meil, ma ei ütle, et ta on täiesti likvideerunud, aga ta on kokku tõmbunud. Ega see näitab seda olematut regionaalpoliitikat, mis praegu tegelikult on, et inimestel tehakse maal elamine võimalikult raskeks, et nad koonduvad linnadesse. See oma tarbeks, ütleme, on ta siis sea kasvatamine või lehmapidamine, et kanu veel saab mingil tingimustel oma tarbeks praegu ka kasvatada, aga see oma tarbeks nagu esmavajaduste katteks tuleks teha mingeid leevendusi, et täpselt see sama ühe sea või lehma kasvatamine piima saamiseks, et see nagu kindlustaks ka inimestel tegevuse maapiirkonnas ja oleks ka siis kriisiolukorras ja sõjaolukorras toidulaud nii sõjaväele kui ka piirkonna inimestele. Ja muidugi siin nüüd tulles selle varude keskuse juurde veel kord ringiga tagasi. Üks asi on see, et meil on varud kusagil ladudes. Teine asi on see, et kui meil Lasnamäe, Annelinn, Pärnu Mairajoon ja võtame kõik need ka väiksemad linnad, kus kõikides on ju oma korrusmajade piirkonnad olemas, kus elab, ma ei oska öelda, vähemalt mingisugune 20-30% Eesti elanikest elavad nendes korrusmajades, võib-olla rohkem isegi, võib-olla 40%. Kui need inimesed ei saa seal elada, sest seal ei ole kütet, seal ei ole valgust, siis nad hakkavad liikuma väljapoole. Need hakkavad väljapoole liikuma. Isegi kui me suudame mingi evakuatsiooni teha, mis on meil ka väga puuduliku ettevalmistusega, kui ma olin minister, ma tegelesin sellega, me tegime mõned katseõppused, selgus, et see evakueerimis, kuidas öelda, pinge, eriti sõjaolukorras, on lihtsalt talumatu. Kust võtta transport, kust võtta turvamine, kuhu viia need inimesed, ega me ei tea ju ka, kas need transpordid võivad liikuda kohati tule all, kas kuskilt on teed läbi lõigatud juba vastase mingite kiiludega, et kõik see on meil tegelikult läbi harjutamata, läbi mõtlemata, aga ikkagi isegi nagu siin öeldakse, et on suurusjärgus, et 1/3 jääb igal juhul kohale, 1/3 evakueerub ise oma jõududega ja 1/3 tuleb evakueerida. Et see tähendab ikkagi suurusjärk mingisugust 100 000 inimeste evakueerimist. Kui me isegi suudame nad kusagile panna koolimajadesse, võimlatesse, spordihallidesse, kultuurimajadesse, ma ei tea, mis kohtadesse, eks ole. Madratsite peale mingisuguste generaatoritega natukene saavad sooja ka, võib-olla kuskil on veel vanast ajast ahjud alles ja isegi puuridad olemas. Aga see toit tuleb sinna viia. Sinna tuleb ekspedeerida. Logistika on meil ka olematu. Kust võtta see transport? Kust võtta, et seda transporti ei röövita? Missuguses järjekorras hakkame siis, ütleme, Tallinnast liikuma? Kuhu me kõigepealt läheme? Kõigepealt läheme siis Raasikule ja siis läheme Kosele ja siis läheme, ma ei tea veel, kus kohta, eks ole. Või hakata siis teistpidi tulema, hakkame kaugematest piirkondadest. Et see on veel läbi mõtlemata. Et see ei ole niisama, et evakueerime inimesed ära ja meil on toiduvaru. See asi tuleb ka ära korraldada. Ja see korraldamise pool on meil minu arvates absoluutselt korraldamata. Nii et kui me nüüd ikkagi resümeerime seda teemat, siis see teema on meil, peaks olema jätkuvalt laual. Ja ausalt öeldes, võib-olla mõni inimene on vaadanud teinekord, kui ma Riigikogu saalis istungi ajal rahutult
pingirea kõrval edasi-tagasi kõnnin, siin on 2 põhjust. Üks põhjus on see, et Riigikogu pingid on äärmiselt ebamugavad. Seal ei ole mugav istuda. Jalad surevad ära, põlved jäävad kangeks, et lihtsalt jalgu sirutada. See on üks põhjus, aga teine põhjus on see, et mind lihtsalt niivõrd ärritab tihti peale. See, kui need lapsministrid ja absoluutselt ebakompetentsed tegelased tulevad elukogenud inimesi nagu sina ja mina õpetama. Kui valesti me kõigest aru saame. No, ma ei lähe ju sinna kätega asju klaarima, aga lihtsalt paneb rahutult edasi-tagasi kõndima. Et see teema on eluliselt oluline, sest vaadake, küsimus ei ole ainult selles, et Vanka meile kallale tuleb. Küsimus on ka selles, et me näeme praegu, kuidas uues olukorras, kus energiahinnad tohutu kiirusega kerkivad, kuidas riikide majandused, sealhulgas kogu Euroopa Liidu majandus on kriisi olukorras. See võib viia ühiskondades väga tõsise turbulentsini kuni ühiskondade kokkuvarisemiseni. Ja selles olukorras, kui riiki ei ole, siis on anarhia. Ja kui riik on täiesti ette valmistamata jätnud need asjad, mis väldivad anarhiat, siis tuleb anarhia igal juhul, iseenesest. Nii et meil on siin praegu ikkagi peavalu koht ja ega siin mina muud lahendust ei näe. Lahendus on EKRE. Tuleb tunnistada, et see ongi ainuke lahendus, et lahenduseks ongi EKRE ainult. Raadiosaade Räägime asjast. Aga me vahetame nüüd teemat, läheme üle teise teema juurde, mille välja reklaamisime. Ja see teema on siis torm veeklaasis, mille on põhjustanud Alar Karise, aga ka Läti peaministri Silina väljaütlemine sel teemal, et Euroopa Liit peaks kokku leppima ühisesindajas, kes alustab Euroopa Liidu nimel läbirääkimisi Venemaaga. Kusjuures mõlemad, nii Karis kui Silina rõhutasid seda, et see ei tähenda, et me lõpetame toetuse Ukrainale. See ei tähenda, et me ei anna enam Ukrainale relvi, raha ja kõike muud, mida me siiani oleme Ukrainale andnud. Aga see tähendab seda, et kuna läbirääkimised niikuinii käivad juba Venemaa ja Ukraina vahel, osalevad ameeriklased. Kuna niikuinii Venemaa ei ole isolatsioonis, Putin käis alles Hiinas, deklareerisid siiga täiesti ühemõtteliselt. Praeguses maailma olukorras Hiina ja Venemaa seisavad selg selja vastas. See tähendab, nemad on tandem, kes ei lase endale kiilu vahele lüüa. Natuke aega tagasi käis Putin Indias. Tõsi, ka Ursula von der Leyen käis Indias ja sõlmis Indiaga teatud kokkulepped. No, ma ei ütleks, et Euroopale väga head kokkulepped, arvestades, et Euroopa võtab 20 miljonit immigranti Indiast. 20 miljonit, kuulsite õigesti. See ei ole väike number, see ei ole ka Euroopale väike number. Ja arvestades seda, et ka Putin käis Indias ja sõlmis oma lepingud ja Putin peab tegelikult pidevalt kontakte ka türklastega ja teatud Araabia riikidega ja loomulikult on selline asi nagu BRICS ja äsja just kooskõlastati uuesti Venemaa ja Brasiilia. See BRICS tulebki sellest, et riikide esitähed ja Brasiilia on see esitäht, sõlmis kokkuleppe omavaheliste arvelduste tegemisel hoiduda dollari kasutamisest, mis on väga oluline ja väga valus ameeriklastele. Et Venemaa ei ole isolatsioonis ja Euroopa Liit vahib sõna otseses mõttes näpp suus ja kuulab, kuidas keegi Kaja Kallas kriiskab seal, kuidas Venemaaga ei tohi rääkida ja Venemaa tuleb põlvili suruda ja Venemaaga pole võimalik millestki rääkida ja ainus, mida Venemaa mõistab, on jõud. Ainult, et jõudu ju ei ole. Kas Euroopal on see jõud või? Kus see jõud Euroopal on? Jõudu ju ei ole. Palun, Kaja, mine valluta see Donbass tagasi. Zaprosta, nagu venelased ütlevad. Aga ma tahtsin siia vahele öelda, et tegelikult ju, kui me näeme, et Euroopa on ennast ise isolatsiooni mänginud ju ja tänu sellele, et läbirääkimised käivad nii ameeriklaste kui ka venelaste osalusel ja ukrainlaste osalusel, siis kui me räägime ja Euroopa räägib, et Ukraina on Euroopa osa, siis meie asi on olla seal samamoodi juures. Ja nüüd
Karis julges selle välja öelda koos Läti peaministriga, mis tekitas meil tõesti tormi veeklaasis, nagu sa väljendasid, ja tegelikult läbirääkimistele minek ei tähenda ju veel mitte milleski taganemist. Et meie oleme üks osa, see, kes julgeb välja öelda, nüüd valitsuse kanna mahapanek, see nagu ei toimi. See kanna mahapanek, et mitte sammugi tagasi, et see Ukraina toetamine ei kao mitte kuskile. Nüüd tuleb läbirääkimiste ajal olla laua taga ja ka näha ära, kaugele jõutakse seal. No siin on kaskaadne küsimuste rida, mis ei ole ainult seotud sõjaga, vaid on seotud ka sõjajärgse olukorraga, sest ükski sõda ei kesta lõputult. Venelased on küll öelnud, et Põhjasõda me pidasime 21 aastat ja lõpuks võitsime, et nüüd me võime ka 21 aastat sõdida ja võidame niikuinii. See on teatud sellise irooniaga muidugi öeldud, aga meil tuleb mõelda ka ikkagi selle peale, mis siis pärast sõda saab. Ja väga õigesti sa ütlesid, et kui Euroopa Liit loobub praegu omapoolsest, ütleme siis, volitatud läbirääkija määramisest ja volitatud läbirääkija läbirääkimistest venelastega, siis see tähendab seda, et ükshaaval hakkavad riigid riburada pidi Venemaaga niikuinii rääkimisi pidama. Macron ja prantslased on seda juba demonstreerinud. Neid, kes tahavad, on terve hulk. On itaallased, on austerlased, on jumal teab, kes sealt veel, küll me leiame, ühel hetkel on ka sakslased. Ja kui prantslased, sakslased ja eurooplased, lääne-eurooplased hakkavad pidama venelastega läbirääkimisi, siis mürki võtan. Poisid, kallake mulle praegu klaasi siin kõige kangemat mürki. Ma võtan mürki, et seda kõike tehakse meie arvel. Mitte kunagi ei ole sakslased pidanud venelastega läbirääkimisi nii, et nad ei oleks meid kuidagi moodi maha müünud, ohverdanud. Mitte ainult Molotov-Ribbentropi paktiga. Teises maailmasõjas, kui nad ära läksid 44. aastal Eestist, nad tegid ka ju nii palju, kui nad said siin reha, kõik viisid ära. Kõik viisid ära ja tapsid inimesi veel ära, kes olid süütud ja keda ei oleks pidanud tapma. Ei ole nad olnud mingid inglikesed meile. Esimeses maailmasõjas, kui Saksa väed lahkusid Eesti ja kõik okupeeritud alad riisuti ka paljaks, kõik viidi minema, viimase seani viidi minema. Aga ikkagi praegu ju Euroopal ei olegi seda eestkõnelejat, kes oleks valmis, aga oleks pädev nii diplomaatiliselt kui välispoliitiliselt, et olla seal laua taga kõikidega võrdväärne. Sest et praegune nõndanimetatud esindaja, tema ainult oskab kõva häält teha, aga tulemust ei ole, sest teda ei võeta tõsiselt. Ja ei võeta ei Venemaa poolt ega ameeriklaste poolt, et meiepoolne ja Eesti-poolne sõnum ikkagi presidendi poolt oli see, et mingi hetk tuleb seda teha. Ja nii nagu sa ka ütlesid, et lõpuks on iga riik eraldi ja väiksemad riigid lõpuks jäävad sealt üldse välja ja tulebki see, et me oleme kaubeldav ala lõpuks. Venelased muidugi reageerisid, Zahharova reageeris väga irooniliselt, kui ta ütles, et näed, et eestlastel ja lätlastel sai laua all istumisest isu täis. Aga see on selles mõttes väga kibe tõdemus, aga see on valusalt tõene määratlus, et me tegelikult ei ole ju laua taga olnud. Ja kui me nüüd ka laseme, ma ei tea, sakslastel, prantslastel, itaallastel, poolakatel, kelledel iganes, hakata venelastega üks ühel formaadis läbirääkimisi pidama, siis me jäämegi sinna laua alla. Jäämegi laua alla ja siis hea on, kui meile mõni kondikene sinna visatakse, aga veel halvem on, kui meil seal laua all veel jalgadega pekstakse. Ja lõpuks ka ära unustatakse. Siin Karis on ettevaatav poliitik olnud selles, ehkki mul ei ole ka mingit kõhklust selles osas, et Karisel minu teada on üsna head sidemed Ameerikas ja ma arvan, et sealt poolt on antud teatud sisend, et te võiksite omalt poolt tõnged välja visata ja vaatame, mis on reaktsioonid. Et reaktsioonid meil siin Eestis olid lihtsalt naeruväärsed. Naeruväärsed ja lapsikud ja kõigel lisaks ka veel, rääkimata sellest, et diplomaatiliselt täiesti kirjaoskamatud, aga lisaks ka veel loomulikult äärmiselt solvavalt labased.
see, kuidas keskharidusega akadeemik jutumärkides päris akadeemikuga siin akadeemikule peale lendas, no see ei kõlba ikka mitte kuskile. Ja ärge ikka unustage, kullamehed, ka seal, kes te ministrid olete ja arvate, et valitsus on kõvem tegija, kui on president, et president paneb valitsused paika ja president paneb ministrid paika. Et ärge siis imestage, kui näiteks mingi valitsuskriis tuleb ja siin tuleb ümber hakata valitsust kuidagi remontima ja kaarte segama, kui siis Karis ütleb, et aga Tsahkna on näidanud, et tema ei ole kompetentne ja ka iseloomu omaduste poolest sobiv ministri ametisse ja mis tahes ministriks ta tahab, aga mina teda ei kinnita. Noh, eks see kõik näitab ju seda, et milline on see lastetuba, kodune lastetuba ja kasvatus, et kui sa ikkagi presidendile hakkad niiviisi lihtsalt ja labaselt vastama, noh, välispoliitiliselt ei ole see korrektne ja sellega saab ainult siin hetkel nõustuda. Ja no kõige lisaks, mis see point inglise keeles öeldes siis kõikidel nendel, kes Karisele peale lendasid oli? Mis see point teil on? Me ei reeda Ukrainat. Karis ei reetnud Ukrainat. Mida teie siis ütlete nüüd? Et teie ütlete siis nüüd, et sõda võiduka lõpuni või? No Trump on selle peale öelnud juba, millal see oli, möödunud aasta jaanuaris või veebruaris jah, kui Zelenski käis Valges Majas, kui oli esimene skandaalne kohtumine nende vahel, et kulla mees, ma püüan sulle säilitada su riiki. Ja me näeme, et selle aja jooksul on Ukraina ju sattunud palju hullemasse olukorda, kui ta oli aasta tagasi. Energiasüsteem on 80% energiasüsteemist on purustatud, selle taastamine võtab aastaid. Ja tati ja traadiga võib ju mingid juhtmed kuskil kokku viia ja mingite generaatoritega ajutiselt ühendada, aga sellega ei toida tööstust ja sellega ei toida suuri linnu, sellega ei toida metroosid ja kõike muud, kogu seda tööstuslikku infrastruktuuri. Lihtsalt ei ole võimalik. See tähendab seda, et siit tuleb järgmine doominokivi. Ukraina sõjatööstus lonkab kahte jalga. Kui tööstusel ei ole piisavalt energiat, siis ei saa ju toota. Ei saa toota mürske, ei saa toota sõjamasinaid, käsirelvastust, padruneid, mida kõike. Lihtsalt need tootmismahud kahanevad. Näide ajaloost, teise maailmasõja lõpul, kui Saksamaa pommitati puruks, Saksamaa oli sunnitud viima oma sõjatööstuse sügavale maa alla ja kuskile provintsidesse, mida okupeeritud provintsidesse, näiteks kuskile Tšehhisse või Slovakkiasse, mida ei pommitatud nii intensiivselt, siis tulemus oli see, et tootmine tõmbus kokku. Lihtsalt ei olnud nii palju, et oleks võimalik piisavas koguses rindele alla anda kõik sõjapidamiseks vajalikku. Alates kõige elementaarsemast padrunist ja lõpetades mundrite ja kõige muu taolisega, mille kulu oli ju kohutav. Nii et noh, samasugused probleemid on praegu Ukrainal ja sellega seoses Karis ütleb ju seda sama sisuliselt, mida ütles Trump. On vaja alustada läbirääkimised käivad juba nii kui nii, aga meie kui eurooplased oleme sellest kõrvale jäänud ja me peame nüüd praegu pingutama, et ka kas või jooksujalu selle eest ära sõitva ree peale hüpata. Ja selle peale ütlevad meie jobukesed siin, ei, meie ree peale ei jookse ja ei hüppa, meie sõdime edasi, lootusetut sõda. See jutt, mida meile räägitakse, kuidas venelastel on tohutud kaotused. Tore, vabandust, et ma nii ütlen, sest need on inimelud, aga noh, ma ei tunne loomulikult Venemaale mitte põrmugi kaasa. Aga see ei tähenda seda, et Ukraina on praegu selgelt seda sõda kaotamas ja võib kaotada palju rohkem ühel hetkel, kui see Donbass. Võib kaotada ka Odessa, Nikolajevi, võib kaotada Harkovi ja need põhjapoolsed alad, Tšernigovi ja muud. Et sisuliselt venelased liigutavad oma puhvertsooni, nagu nemad seda nimetavad, Kiievi külje alla välja. Sest no vaadake kaardi peale, et Tšernigov on Kiievist kiviga visata. Et see on see loogika ja paugutada siin, kuidas mitte sammugi tagasi, no see on ikka see
tore rahvalik lugu sellest hanest ja seast jääpanga peal, sõidavad Kose poole ja hani ütleb, et kuule, et pööra nüüd kaldasse, et me sõidame ju Kosest alla. Ja siga ütleb ainult otse. No lõpuks hani tõuseb lendu, lendab minema, aga siga sõidab Kosest alla ja sinna tema upub. Et no meil on täpselt sama, ainult otse, see on katastroofikurss, kulla inimesed. See on katastroofikurss ja siin on vaja teha õigel ajal korrektsioon. See, mida teie siin vannute käsi piiblil, ma ei tea, Krimmi vabastamiseni välja, no see ei ole ju teostatav. Aga siit võib ka teha järelduse, et võib-olla on tehtud avalöök presidendivalimisteks, kus praegused poliitilised jõud valitsuse juures iga sammu presidendi poolt tahetakse nagu maha teha, kompromiteerida, teades ka seda võib-olla, et ja Keskerakond on välja öelnud, et nemad toetavad Karist, et siis nagu vastanduda otseselt presidendiga ning sellest lähtuvalt võib ka siis järeldada, et presidendi valimiste kampaania on alanud ja eks siis kuuleb siin lähiaja jooksul, kes on siis valitseva valitsuse presidendi kandidaadiks. No ma arvan, et see passiansi ladumine käib kindlasti tagatubades ja see põhiline tagatuba asub meil mitte siin Riigikogu majas ega ka mitte Stenbocki majas, vaid see põhikaadripakk on ikkagi eriteenistuste käes ja eriteenistused sõeluvad seal neid inimesi, kelle puhul nad võivad olla kindlad, et ta väga palju tüli tegema ei hakka. Ega Karis ei ole ka ju teinud süvariigi seisukohast mingit tüli, on ikkagi laitmatult kõik asjad välja kuulutanud, mida on vaja olnud välja kuulutada, on laitmatult lubanud Venemaad põlvili suruda ja tükeldada siin varasemal ajal, siis kui maailma niisugused õhuvoolud ja tuuled olid teistsugused, et midagi taolist otsitakse kindlasti ka praegu. Aga tahetakse mängida ilmselt seda mängu, et ei ole presidendi määramine, vaid on presidendi valimine. Ja seda tuleb siiski mängida nüüd niimoodi, et kui nüüd Karis tuleb teiseks korraks kandidaadina üles ja saabki tänu Keskerakonnale ja sotsidele ja 200-tele ja reffidele ülekaalukalt oma hääled kokku, et no siis on president jälle määratud, eks ole. No Karis, ma arvan, praegu ei ole süvariigi kandidaat number 1 ja seetõttu talle ka neid skandaale on kaela määritud, alates selle Kasahstanist. Ja nüüd järgmine on siis see sama Ukraina teema, läbirääkija leidmise teema, et tal ilmselt tahetakse isu ära ajada. Nagu ta on ise ka öelnud, et peab sündima väiksemat sorti ime või suuremat sorti ime, ma ei mäleta kumbat pidi ta ütles, et ta üldse kandideeriks, et ajame tal isu ära. Istub presidendi hüvede peal järgmised aastad kuni oma maiste elupäevade lõpuni ja rahumajas, aga ametisse paneme kellegi, kelle puhul ei jää määramise muljet. Jah, et tekiks selline nägemus ja mulje, et ta on valitud ja on ta siis valitud nõnda nimetatud Riigikogus või siis ka seal valimiskogus, et siin asjad lähevad huvitavaks. Ja ma arvan ka, et siin neid kandidaate veel saame näha ja tulevad küll ka erinevad erakonnad välja kandidaatidega ja siin loomulikult see erakondade poolne mäng on selline, et igaüks tahab oma saba tõsta ja oma kandidaadid välja lükata, ehkki enamiku puhul võib arvata, et see on niisugune suitsu ja peeglite mäng ja põhimõtteliselt ollakse valmis minema kokkuleppele, et lõppkokkuvõttes ikkagi Riigikogus siis saaks ära teha, sest et valijameeste kogus on, tegelikult ei ole ka, siin propagandistid tuututavad, kuidas Isamaal on väga hea seis, ei ole. Isamaal on ju rändrüütleid tohutute karjade kaupa, kes hüppavad ära sinna poole, kuhu neil kasulik on hüpata. Nad ei pruugi saada sealt neid valijamehi kätte. Ja ei ole seal sugugi hea seis ka Refil, kelle läks ju kohalikel valimistel halvasti. Sotsid, kes on suurels osas tegelikult valimisliitudes, millede puhul võib ka juhtuda, et presidendi valimised võivad need valimisliidud üldse lõhki ajada. Oleme seda varem näinud, kuidas valijamehe
valimine muutub nii põhimõtteliseks küsimuseks, et kõik lendab vastu taevast. Et siin saab päris palju nalja, aga ma arvan, et nende naljasketšidega me saame tulevikus veel kuni augustikuuni päris palju rääkida. Nii et ma võtaks selle teema ka nüüd kokku ja me läheme edasi järgmise teemaga. Raadiosaade Räägime asjast. Ja järgmine teema on meil laeva kaaperdamine. Spirit of Baltic või mis ta nimi oli? Balti vaim, Balti hing, kuidas me seda paremini tõlgime. Et tehti meil siin näidis esinemine, kuidas kõik meie meedia kõlas, kus Eesti näitas jõudu. Aga ma küsin, kui oleks tulnud Vene lipu all sõitev laev ja seda oleks eskortinud mõni Vene kas või piirivalvekaater, suhteliselt väike laevakene. Kas siis oleks ka Eesti näidanud jõudu või? Ja kui oleks terve konvoi ja on teada, et need on kõik varilaevastiku laevad, veavad sanktsioonialust kaupa, aga neid laevu on seal konvois 10. Kas mitu laeva me oleks saanud seal siis rajalt maha võtta? Meil pole ju helikoptereid rohkem, kui see võib-olla heal juhul 2 tükki paneme sõidukõlbulikena korraga välja. Meil ei ole ju neid K-komandosid nii palju. Meil ei ole ju oma laevastikku nii palju, et me suudaksime tõepoolest sellist muljet avaldavat mereoperatsiooni teostada. Et see oli nüüd küll puhtal kujul praegu niisugune valitsuse populaarsuse ja vaibuva sõjavaimustuse kompenseerimine eduka just nagu sõjalise operatsiooniga põlisvaenlase Venemaa vastu. Et ma ei tea, see on nüüd minu mulje sellest, on sul mingi oma mulje? No see jõu näitamine tegelikult on silmakirjalik, et tõepoolest jah, K-komando läks peale, laev hõivati, aga see toimus Eesti vettes, ma sain aru. Ja siis... Kusjuures Eesti vettesse ta oli tulnud tankimiseks. Ta tuli punkerdamiseks siia. Nii et jah, mindi peale, et seda ühte kasti või ühte konteinerit banaani sealt avastada. Ja kusjuures nad väidavad, et vihje oli väga sellisest tugevast allikast, et seal peaks olema narkootikumi, aga vihje tegijad nad ikkagi keegi ei ütle, et kus see vihje tuli. No Soomest olevat tulnud. Jaa, aga Soomest, et kui ikkagi vihje on ikka nii tugev, siis nüüd K-komandoga seda ühte banaani konteinerit püüdma minna, ma ei näe, et see oleks nagu olnud eriti muljet avaldab. Kellele jõudu näidati võib-olla tõesti, et selline propagandaüritusena näidati välja ja võib-olla tuua välja ka need miinuskohad, et meil ei ole tehnikat, et peale minna ütleme ühe kopteriga, vaid meeskond ei mahu ühte kopterisse ära, kes sinna läheksid nagu laeva hõivamist tegema. Et sellega tulid välja ka need puudused, mis on meil selle võimekusega. Aga selle laeva nüüd läbiotsimisega ma ei kujuta ette, et mis riik selle pileti meile esitab, kui palju see maksma läks ja kui palju Eesti riik peab siis tasuma selle laeva kinnihoidmise eest. No ma olen vaadanud Vene poole reaktsioone kogu selle asjale ja Vene poole reaktsioonid on olnud ametlikul tasandil väga vaoshoitud. Ametlikult on tehtud mõningaid iroonilisi repliike seal jällegi Maria Zahharova poolt, aga need on sellised iroonilised ja mitte eriti ähvardavad ja mitte mingisugused niisugused kuidagi mingid Venemaa poolset karistusprogrammi markeerivad. Aga ma olen lugenud neid mitmesuguseid muid portaale ja väljaandeid, mida kasutatakse Venemaal hästi palju selleks, et kui ametlikult ei taheta midagi öelda, siis lastakse mingid propagandistid peale, kes siis ütlevad välja selle teatud niisuguse võib-olla mõnel määral liialdatud ähvarduse vormis, mida nüüd Venemaa peaks tegema hakkama. No ja seal on välja toodud siis see, et igasugune kauba liikumine läbi Eesti, sealhulgas läbi Eesti sadamate, Venemaa lõpetab selle ära. Loomulikult Venemaa ähvardab, et ta pöördub kahju nõuetega, kuna see kaup oli mõeldud Venemaale. Laev ei olnud küll Vene lipu all,
aga ilmselt siis Vene firmad olid selle kauba tellijad ja et nad kahjunõuetega pöörduvad kõikvõimalike rahvusvaheliste institutsioonide poole ja pöörduvad ka omapoolsete hagidega rahvusvahelise mereõigust tagavate institutsioonide poole. Ja see ei ole ametlik ähvardus, aga see on ühe erru läinud sõjaväelase, ühe erru läinud kapteni ütlus, et ja no selge on see, et kui mõtlevad eestlased, et nad hakkavadki niimoodi käituma Soome lahes, sest et tegelikult ei ole võimalik ilma Soome või Eesti vähemalt majandusvööndisse sisenemata Peterburi ja kõikidesse Ust-Luga ja muudesse sadamatesse läbi Soome lahe sõita, siis ainus variant on meil ikkagi sõjaliselt reageerida. Esialgu see sõjaline reageering oleks sõjalaevade konvoide käima panemine, et sõjalaevad enne Soome lahte sisenemist võtavad nii-öelda valve alla need kaubalaevad ja sõidavad nendega siis kuni sihtkohtadesse välja. Ja kui siis püütakse neid kuidagi kaperdada, siis Venemaa ühesõnaga sõjaliselt takistab seda. Ja on meenutatud ka seda, mida ütles 1939. aastal, kui läksid Eesti delegatsiooni liikmed Karl Selter ja teised, välisminister Selter ja teised, läksid Moskvasse kaubandusläbirääkimisi pidama, millest tegelikult lõpuks sündisid siis baaside lepingud, mida ütles Molotov neile. Te ometi ei arvanud, et me jääme igavesti siia Soome lahe mudalompi istuma. Et ka seda on meenutatud, et kui Soome ja Eesti kujutavad ette, et nad panevad Soome lahe kinni, siis see on sõjakuulutus Venemaale ja Venemaa ei saa jätta sellele reageerimata, sest et ka Venemaal on õigus vabale merekaubandusele, nii nagu kõikidel teistel maailma riikidel. Nii et ma ütleks, et me näitasime küll tuld ja jõudu, vabandust. Ja võib-olla, et see mingil hetkel nii mõnelegi inimesele siin meeldib ja mõnigi kergitab saba, aga tegelikult me mängime tulega. Tegelikult me mängime tulega ja mida muidugi on ka mõned Vene blogijad ja tegelased seal öelnud on, et me ei reageeri üle, aga me ei unusta seda kõike. See tähendab seda, et sina, Arvo, tead kindlasti ka Ida-Viru poisina, kindlasti on sul olnud ka jõukatsumisi Vene kampadega, et nad võivad olla väga kannatlikud, aga nad on jube kättemaksuhimulised ja ootavad seda hetke, kui sa oled üksi nende vastas ja kui nad saavad sulle sellise koslepi anda, et sul on raske pärast oma nime meeles pidada. Ja eks ta nii on, et nagu sa ka välja ütlesid, et see jäetakse meelde, kui antakse võib-olla andeks, aga ei unustata, et see tuleb teatud hetkel, tuleb see sama situatsioon mängu ja selle põhjal saavad nad siis teha oma otsust, et näete, te olete juba seda korra korraldanud. Ja selles olukorras on muidugi täiesti naeruväärne see, millest me rääkisime ka eelnevalt Karise kaasuse puhul, et me siin keksleme nagu mingisugused teismelised poisikesed jalalt jalale ja samal ajal keksleme poisikestena jalalt jalale ka suhtumises Donald Trumpi ja tema administratsiooni ja suhetesse Ameerikasse. Ühelt poolt räägime küll sellest, kuidas ja loomulikult Ameerika on meie kõige tähtsam liitlane ja siis sülitame seal samas kohe Trumpile silmade vahele. Et see on nii irratsionaalne siin, et minul on küll kahtlane tunne, et meil on kas täiesti vastutustundelised ja intellektuaalselt võimetud inimesed riigi juhtimise juurde sattunud või meil on tegemist võõrriikide agentidega, kes viimase asjana ajavad siin Eesti riigi asja, aga eelkõige ajavad siin, mul on tunne, et eelkõige Euroopa sõjapartei asja, aga võib-olla sellega koos ka veel kellegi teise asja. Ma ei välistaks ka, et Kremli kaart on tegelikult hoopiski meil siin reformerite taskus. Ega nii ta on, et nähes kõiki neid tegevusi, mis tehakse Euroopa käsul
ja Eesti rahva ja Eesti inimeste arvelt, siis see jätab paratamatult sellise mulje, et nad ei aja Eesti asja seal. Ja no kui meil räägitakse riigist ja riiklikust julgeolekust, siis minu küsimus on ikkagi selline ja minu vastus sellele on ka väga ühemõtteline. Meil on oluline, et säiliks Eesti rahvas. Riik võib tulla, riik võib minna. Seni kuni on Eesti rahvas, on alati võimalik ka Eesti riigil tagasi tulla. Eesti riik võib nimeliselt eksisteerida, kui selles ei ole Eesti rahvast, siis sellel riigil puudub igasugune mõte. Aga me oleme saanud oma saate aja siin täis räägitud, väga hoogsalt läks mu meelest ja aitäh sulle, Arvo, mis seal ikka, tõmbame seekord otsad kokku ja järgmine kord oleme saates jälle Martiniga, on Mart ja Martin Helme ja kuna Martin on praegu Ameerika Ühendriikides ja on mul temaga olnud ka seal mitmeid telefonivestlusi ja ta on väga rahul selle sõiduga, tal on hästi palju olnud väga häid kohtumisi, aga räägime siis järgmine nädal, mis ta seal Ameerikas tegi ja mis pagasiga ta sealt tagasi tuli. Te kuulasite raadiosaadet Räägime asjast. Saate eest tasus Eesti Konservatiivne Rahvaerakond. Järelkuulamine internetist uueduudised.ee